Familia beisbolera, bienvenidos a Béisbol con dos bates quebrados. Lo que traemos en el programa de hoy. Yankees de Nueva York tocaron fondo al sufrir una humillante derrota frente a los Medias Rojas de Boston. San Diego no cree en ángeles. San Francisco aplastó a los cerveceros. Y no te pierdas las actuaciones de los venezolanos más destacados. Comenzamos. Yankees de Nueva York fueron humillados por Garrett Crochet y los Medias Rojas de Boston al caer por tercer juego consecutivo y por paliza de 12 carreras a una. El estelar lanzador zurdo Garrett Crochet trabajó por 7 innings, donde apenas le conectaron 5 imparables, le hicieron una carrera limpia, cuadrangular solitario a Giancarlo Stanton, una base por bolas y abanicó a 11 para llegar a 207 en la temporada y sacar 7 de ventaja a Tarik Skubal. Los Yankees de capa caída terminaron de derrumbarse en el inicio del noveno al permitir 7 carreras para culminar la masacre por parte de Boston. Esta es la octava derrota en fila de los Yankees ante Boston y la más humillante. Nueva York se inclina ante Boston y la superioridad que han demostrado. Hoy los Medias Rojas pueden enterrar las esperanzas de los moribundos Yankees de Nueva York. El venezolano Carlos Narváez batió de 4-3, 2 impulsadas y 2 anotadas. Sigue demoliendo a los Yankees. Azulejos de Toronto batallaron 12 entradas contra los Marlins de Miami para derrotarlos 7 carreras por 6. Toronto llega al séptimo ganando 4 carreras por 0. En el cierre de la entrada, el venezolano Javier Zanoja conecta doble al jardín izquierdo, trayendo la segunda carrera de los Azulejos en las piernas de Eric Wackman. En la parte baja del noveno y con el juego 4-3 a favor de los canadienses, Javier Zanoja batea sencillo que impulsa a Derek Hill con la carrera del empate y envía el encuentro a extra inning. En el 11avo, Andrés Jiménez conecta sencillo que pone arriba a Toronto 6-5. Javier Zanoja con cohete al right field vuelve a emparejar las acciones. En el inning 12, Bob Bichette impulsa la carrera ganadora para el marcador final de 7-6. Los venezolanos, Jiménez de 4-1, impulsada Zanoja de 5-3, 3 producidas y anotada. Max Acosta de 2-0. Phillies de Filadelfia contaron con el aporte ofensivo del panameño Edmundo Sosa, que batió jonrón de 3 carreras en el cuarto episodio para darle una cómoda ventaja de 5-0 a los Phillies. Washington luchó hasta el final, pero sucumbieron 6 carreras por 4. Tigres de Detroit derrotaron 4 carreras por 2 a los Reales de Kansas City. Michael García no tuvo suerte en 4 viajes al plato. Salvador Pérez de 4-1. Gleyber Torres de 2-1. Piratas de Pittsburgh volvieron a dar cuenta de los Rockies de Colorado, esta vez 5 carreras por 1. Tercera victoria consecutiva de los Astros de Houston frente a los Orioles de Baltimore. En esta ocasión 9 carreras a 8. Fue un festival de carreras desde el primer inning, donde los Astros anotan 5 con 3 jonrones y los Orioles ripostan con 3 carreras en el cierre de la entrada. El venezolano José Altuve batió de 5-3 con 2 carreras anotadas. Rangers de Texas no tuvieron piedad de los Guardianes de Cleveland y los apalearon 10 carreras por 0. Con esta blanqueada, Texas sigue en la lucha por un puesto en el comodín de la Americana. Medias Blancas de Chicago fabricaron 6 carreras en el segundo inning para tomar cómoda ventaja y llevarse la victoria frente a los Mellizos de Minnesota 7 carreras por 3. El estelar Logan Webb maniató los bates de los Cerveceros de Milwaukee durante 6 innings con solo una carrera permitida y recetó 5 ponches para guiar la victoria de los Gigantes de San Francisco, 7 carreras por 1. A pesar del marcador, el abridor por Milwaukee, Freddy Peralta, lanzó 5 innings en blanco con 6 ponches. Se fue sin decisión. Luis Matos bateó de 4-2, William Contreras de 4-0, Andrew Monasterio un hit en 4 oportunidades. Mets de Nueva York dan señales de recuperación al vencer por segundo juego consecutivo a los Bravos de Atlanta, 9 carreras por 2 en calidad de visitante. Hasta 6 jonrones conectaron los Mets para llevarse una importante victoria en su lucha por avanzar a postemporada. Por Atlanta, Ronald Acuña de 3-0 con anotada. Rojos de Cincinnati fueron masacrados por los Divas de Arizona, que ganaron 10 carreras a 1. Los rojos no terminan de dar el salto para colocarse en los puestos de comodín.
Por Arizona, los venezolanos Gabriel Moreno de 4-2, impulsada y anotada, y Ildemaro Vargas de 4-1, un triple. Padres de San Diego, apoyados por la buena labor de Néstor Cortés, que lanzó 6 innings sin permitir anotación y guió la victoria de 5 carreras por 1 sobre los Dodgers de Los Ángeles, que fueron desplazados del primer lugar del oeste de la Nacional, que ahora comanda San Diego. Miguel Rojas batió de 2-1, Luis Arraez falló en 4 oportunidades. Cachorros de Chicago demolieron a Los Ángeles Angels 12 carreras por 1. Cubs dejaron sin ninguna oportunidad a los Angels al fabricar 6 carreras entre el tercer y cuarto innings para despegarse en el marcador. Cat Horton lanzó 6 innings sin carreras y 7 ponches. Luis Rengifo batió de 3-1. Atlético de Sacramento se llevaron la victoria 2 carreras por 1 sobre los Marineros de Seattle en 10 entradas. Con este resultado, Seattle se aleja a 3 juegos de los Astros de Houston, líderes del oeste de la Americana. Si te gustó este resumen, no olvides dejar tu like, suscribirte y activar la campanita para que no te pierdas ningún episodio.